Асыл апам өмүрүмдүн тумары, бир өзүңсүң ырыскымдын мунары. Сенсиз апа бир тыйынга арзыбайт, бул жашоону мага бир да жыргалы деп Кадамжай районуна караштуу Кыргыз Кыштак айылынын ардактуу тургуну апабыз Миманова Шарапатты 15 апрель сыйда жүргөн 67 жаш маарекелүү курагы менен куттуктайбыз. Жарым кылым бастыңыз, жашоодон бакыт таптыңыз, эң кызык кези турмуштун эми ишигин ачтыңыз. Кылымга толуп жашыңыз, чебереге толсун астыңыз. Байырлап ырыс ынтымак, бакубат жашоодо жашаңыз. Ардактуу апайке, сизге узак өмүр, бак-дөлөттүү карылык, уул кыздан урмат-сый, бекем ден соолук каалайбыз деп уулу Шайырбек, келини Кызжыбек, кыздары Шайымкан, Жылдызкан жана неберелери куттукташат. Kadırın bilem enenin, kadırlap sıylap kelemin. Ak süttü ak taş kıyıngo, uşulur sizge belegim, uşulur sizge belegim. Eneke benim baylığım, geçmeniz susun kaygının. Al param sizge ak joluk, koluma tiyse aylığım, koluma tiyse aylığım. Ömürdün gülü sol bolsun, ökünüç gündür bol bolsun. Özgöler kapa bolsa da, apakem kapa bol bolsun. Apamdı Kuday koldosun. Eneke benim baylığım, geçmeniz susun kaygının. Al param sizge ak joluk, koluma tiyse aylığım, koluma tiyse aylığım. Kadırın bilem enenin, kadırlap sıylap kelemin. Ak süttü ak taş kıyıngo, uşulur sizge belegim, uşulur sizge belegim. Eneke benim baylığım, geçmeniz susun kaygının. Al param sizge ak joluk, koluma tiyse aylığım, koluma tiyse aylığım. Eneke benim baylığım,